ni Ed, kat nakikapeng iti grupo da. Iti panaglabas ti panawan, marik na ni Ed nga agayat da ito'y kan ni Shalani, kat nakunamot ni Mirna, nga awan dakes na, numaddaan da iti relasyon. Lakit di da baybayan ti grupo. Iti may sangal daw, inayaban da ni Shalani. Papagayam, dinggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapauluan. Dinudurso, apang ngudden, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agrubot ka, Shalani, adda papanan tayo. Ha? Basta sumurot ka kada kami. Sumurot ka kani Manang Mirna. Wan-en, nga, sa dino ngamin ti papanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan, Shalani. Kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Wan, Shalani. Basta agan-anad ka, kan sumurot ka kada kami. Di ka maisinsina kada kami. Anya? Ala, agrubat tayo na. Agay ayaban dagiti kakadwa tayo. Manang Mirna, jak la impagarup adito'y matgayam ti papanan tayo. Wen, Shalani, agawa am ti aggunay. Nga manang, apay kastoy. Naskan nga aramiden tayo ti kastoy. Gapu taawanan ti makan tayo. No saan tayo nga aggunay, agbisin tayo ijay hideout. Anya? Wen, Shalani, ala, agawa am. Tapno makarwarta dito yan. Urayin talatan dagiti kakadwa ijarwara. Ngamkas iti naibaga. Agan anad ka. Amangan no adda makakita kadata. No kasta, agtataod iti takaw dagiti abasto tayo ijay hideout. Wen, Shalani, kat dayto yan ti gundaway. Tapno maamuam anaimbag ti maipapan iti grupo tayo. Anyan ti kastoy, natakawan ti kadakalan a groserya dito ili tayo, Marshal. Ha? Ita lang ang mapasamak na ito itiili tayo Ay, no kasta, aging ga dito ili tayo, adan dagiti managdakdakas. Deta ti pakakitaan, nga doon tinagbaliw ita a tiyempo. Ti lugar tayo asigod ang naurnos. At damot tan ti agtatakaw. Ay. Ngamala, saanin aday ta ti pakariribukan ta. Ikararag talangan, asapay la kumata saanin ang maulit ti kastoy ang napasamak. Nana, imayak, gaputa kailiw kan. Agyaman akbalasang ko. Gaputa sa andak latta amalipatan. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Nana? Nakagradwar kayo gaya man. Wan, Nana, iso nga imay kasi narungkaran, tama nga naawan ton tiwayak, no adan mabiro ka katrabaho. Ay, sapay lako mga ruda. Tamakabirok kayo adagos iti panggedan nyo, balasang ko. Ay, no saan ko maapim manaw ni Shalani. Kadwayo ko anagturpos. Wan nga rod, Nana. Hanggang awanan. Jak namnamaan ang makitak pa iti anak ko. Ay, amangan no nalipatan na tayo pa yan. Manoon atawan tinaglabas. Saan tayo ang mapukawan itinamnama, Nana? Agsublin tumatlaan kada tayo ni Shalani. Shalani, nabayagan sipod nakikapang ka iti grupo tayo. Ado pa yung dagiti na isaysayang kat tayo a plano. Kat nakitak asan ka nagbaliw. Ha? Un, Shalani. Kat day tati nakakitaak, iti kinapudno. Iso nga... Iso nga, ituloy mo, Edgar. Iso anat nagdiriknakan ka. Anya?
Uwan siya lani. Punot imbagakan ka. Agayatak unay kan ka. Kat ikarik. Anuman ikanak iti gundaway amadaan ta iti relasyon. Agbalinak to anapudnugan ka. Naklaatak iti daytang imbagam, Edgar. Pangasim, ikanak kumapay itinan anay apanawan. Panunutak pa'y anaimbag ti may papan iti daytabanag. Sige, Shalani. Sa anak mo't kidi nga agap apura. Ngamnam na maag. A positibo ti isungbat mo kanyak. Manon nga aldaw a pinalpaliw ka, Shalani. Kat kasla adda pa kariribukam. Manang, Apay, adda ka di parikot mo? awan manang. Ngam pampanunutak laang dagiti inararamid tayo. Dagiti insay sayang kat tayo at plano tayo. Apay, agbababawi ka ka din? Manang, Amok ti adda di ta isip mo. Tauray siyak. Agtukyad ti riknak iti daddo mga inaaramid tayo. Gapot agbalbalin tayon adakas. Kan maysa, kaslaawan pagmamaayan dagiti araramidan tayo. Agparparnuay tayo lang iti gulo dito'y ili tayo. Kan isagsagmak tayo lang tibiyag tayo. ngam apay nga rod nagbayag ka iti grupo, manang. Gapot amok asaan akon ang makapanaw dito'y. Ngam sika, ubing kapay, Shalani. Kat no addagon daway mo ang makalibas. Aramidam. Ngam, manang, napatagmatan kanyak ti grupo. Kan maysa, kasla sa anak kon ang makapanaw. Gaputa agayatak matan ken ni Edgar. Anya? Wan, manang Mirna. Kat day tati pakariribukak no dagduma. Adakan ka ti amin apangadang. Ngam ulitak manan. Di mo kumasayangan ti biyag mo. Tapno awan to ti pagbabawyam. Nabayag natin nga agayan ayat ta, Olive. Kaya't ko nga kalay sata ko man. Sigurado ka, Marshall? When Olive, sigurado ak itiday ta apangadan ko. Ngam, talaga ka di nga ay ayatan nak? Si Kamet, di santa ko nagbayag akastoy no di ka ay ayatan. Aman nga mino ni Shalani pay laang tilinaon day tapusom. Ay na, si kalaang tilinaon to'y pusok, Olive. Wen, inayat ko idi ni Shalani, ngam idi dayta. Ubing tayo pa idi. No pa'y napatig pa'y lang kanyak. Dayta, kat kaskabsat. Alawanan, kung kunaklaan ka di, nagadun ti impagam. Kaslang amin pagduha-duhaan nakpailaang. Saan? Ay ayatan ka iti kastaunay. Katuan, paikalay sa akin ka, Marshall. Tangay agayan ayat kayo ka ni Shalani. Agkasar kayo nga rodan. Agpeso, Pangulo. Wan. Ngam ne. Di yung lipatan ti pagribangan nyo ti grupo nga oray agasawa kayo. Uwan, Pangulo. Saan kayo amadanagan? Ad alala ingak ti aggunay para iti grupo tayo. Gaputa adda ni Shalani nga inspirasyon ko. Ala. Nasaya at nga rodno kasta. Inton kanikadwa nga rodan ti panagkasaryo. Ira na tayo inton kabos tapno naranyag ti panagkasaryo. Agyamanak, Pangulo. Di kan makababawi, Shalani. Nagpaikalay sa kan ka ni Edgar. Kat agasawa kayon. Wan, manang Mirna. Dahito iti tandaanam. Agtulnog ka iti amin nga ibaga ni Pangulo. Kan oray adan asawam. Di yu liplipatan ti obligasyon nyo iti grupo tayo. Wan, manang.
Adu pa'y dagiti plano da nga isayang kat tayo. Nagbaligi tayo. Gaputan narpuugan ti may sa agrupo amang kalkalaban kada tayo. Ngam agpagad tayo mat ita. Gapo iti inaramid tayo. Kan, gapo iti panangraot tayo iti maysa apasdak. Manang Mirna. Sapay ko ma. Ta saan tayo ang maisagmak iti dayto nga araramidan tayo? Adu pa'y dagiti kayat da abalsan. Kat no saan da mabalas amin dagita at tao. Adu matirautan tayo. Gaputaday tala ang tiwagas. Tapno makaala tayo iti aramatan tayo. Banag amang iton damat iti pagpaggadan tayo. Wan nga rod, Manang Mirna. Kasla agbabawi ak anak ikapang. Nga maawanan maaramitak. Gaputaad da ak dituyan. Agbababawi ak. Gaputa itilikudan ti kinaragsak ti grupo. Pasigmat gayam abalas ti adda iti kaunggan ti tunggal maysa. Banag apagkadkadak no daduma. Husto ka, Shalani. Ngamkas iti naibagak. No addaman ti gundaway mo nga aglibas. Aramidam. Ngam kasano ni Edgar? Yak mapanawan. Gaputa ay ayatek unay. Adakan kadaytan, Shalani. Ngam timbangam anaimbag ti panunot kan reknam. Sikat ti ayan ti amin apangedang kunak manan. Anyan ti kastoy ang mapaspasamak. Ado umeten dagiti maipadpadamag a krimen. Wan nga rot manang. No saan apam mapatay, panagtakaw. Ay, ngamala, saan adayta ti pagparikutam? Dayta salon at mukit day, sapay kimotong kan. Ay, normal laang daytoy, ading ko. Nay, aguyag ka manag. Ay, normal laang daytoy. Ay na, maikat dayta no agtumarka iti agas. Ay, adumat dagiti tumtumarak. Wano, inumak abulbulong. Ngam talaga siguro abumakot akon. Kan may sa nakasagana ako namatay. Agmay sa akmat laangan nga agbibiyag. Nalipatan na kon ti anak ko. Ay na, manang. Saan ka di aday tati kanayon nga da iti panunot mo? Tanya nga iti amom. Ang mga nusumang patumot laang ti anak mo. Diya ko namnamaan day ta, Aurea. Hamangan paikit de. No nataya ko no agsuble ti anak ko. Nabayag mo tan sipod nagasawa ta Marcial, lakay. Ngam saan ta mo ta na maadaan iti anak? Wan nga rod. Ngam saan ta mapukawan iti namnama. Amang ano talaga nga awan pay. Sapay ko mga rod ta kasta. Wan bakit? Di ka madanagan. Maamakak ngamin. Amang ano lupusak. Si Kamit. Saan ngamin nakasta ti panunutan Sapay ko mga rod ta saan, lakay. Edgar, day talatan mangraraot iti kumpurmi apas daktar aramidan tayo. Kasapulan nga aramidan tayo daytoy. Gaputanaskan nga agsagana tayo anaimbag. Para iti sumaruno a plano tayo. Anya? Wan Shalani. Kandi kan mas daaw. Sigud mat nga aramidan tayo daytoy. Ngam kastoy kadilatan akanayon. Anya. Di ka man agsaw iti kasta. Ammo mon dagiti plano tayo nga aramidan. Isu adikan kumontra. Edgar. Diyak kayat amakangag iti anyaman a panagkontra, Shalani.
Isu ano kayat mo anasaya at kaakanayon. Ikaamulatan day tabibig mo. Anyan. Oh, kasla na unag ti pampanunuta, Marshal. Ay, pampanunutak lang dagiti sangsangwan tayo aparikot ti ili. Bakit? Anya? Agduduma ti mapaspasaran ti ili tayo. Adda ka pa nagtakaw, panang papatay. Ken adda dagiti grupo dagiti rebelde. Akayat dan ti sumuko ti gobyerno. Ha? Gapoy ti dayta. Malagip ko ni Shalani, ken dayjay nga ed. Mangnamnamak adumteng to ti aldaw. Asumuko damat iti gobyerno. Sapay ko mga rodlakay. Nang ro na itatamasakit ni Nana Luling. Kat ti panagsubli ni Shalani, ti tartari gagayan na. Nana, apay kastamot tan tilangayo. Ita kami lang asim marungkar. Kastamot gayam ti kasasaadyo. Nakapsut akon balasang ko. Ket panawon siguron. Tapno isublek ti bulod ko abya. Ay, saan, Nana? Di na kami pa'y panawan. Saan ka di ako na yung urayan tayo di pa nagsubli ni Shalani? Nabayagan nga inururay ko na ita akanito. Isuali na ba anak amin akarit ti biyag. Hanggang napaayak. Nana? Nabannog akon. Nabannog akon nga agururay iti awan. Iso apalubusan dakon. Bareng iti sabali abiyag. Kat makitak ni Shalane. Anya? Agpakada akon balasang ko. Gemno agsublinto man ni Shalane. Ibagayo, adi na baybayan ti bagina. Kanibagayo, nga ipatpatag ko unay ti anak ko. Nana? Maasyanak unay ka ni Nana Luling, Nana Aurea. Nadagsan ti barukong ko iti ipupusay na. Kastama ti marikrik nakbalasang ko. Ngam pinalubusak. Gaputa makiitak akastaw na itirikat na. Makapaliday, Nana. Naliday anang ipulang itibiyag na. Tadi na pulos nakita ni Shalani. Ay, wingarod. Ay, no sa di no ngamin aya ti ayan ni Shalani. Ay, ipagarupay day di idana anatayang. Sapay ko matasaan akasta, Nana. Sapay ko matadala ang iti adayo a lugar. Kat agsublin to dito'y lugar tayo. Tapno mapat gantikid daw day dinanang na. Itatadwa tala ang tagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya day ta? Ang mga nudi mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngampatsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin day ta aya, ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.